kumatakan kiwang ponolay kumhan kurang kilo kasi nili ithetheli kaning je nili question si karjugang kung athe karbing long rat aphan keklem pi only jai kathar iluet laso alang ka chipinda lasini li karjugang kung alang li chithak se ke metu jai kathar sakuri do boma hud lada kwan si karbiarat han kirap ma la bangke alang li rat aphan waida pun paklang te misen nilitumi teknolong ke ASDC CPIML atung autonomous state movement along ajak dingkrui penta jai kathar contribution ave MOU ke tokan ta lapen dak karbing long along kache song asong do anatung ke masap sa vet sida sarkar pen agreement dola arlo song tumta UPDS atumta MOS 1 chetoklo non song trok atumta MOS 2 chetoklo laso long pen ke chok che kele dam de ke lage chipaking mi sita jai kathar ke alangli sakuri jutkok pen election pathu thudet pen alangli hinlo ke theknai puka chipindak pen jaka samokmen laan central government pen priority nangi pi central government men si declare nang tuma phan autonomous state aphan nitung ka chingwai phan nang hanglo pu lapen talks ta damlo chingwai lo arni si natta jai kathar je karbiang lo ara aphan than thi je talks kidoke positive kali talks kidoke pheri meme chunchi de tahai ke rat aphan than dipin nilitum ke jel jangun be tumlo sta huda kamanga langli ke thana bangke rat aphan ke than thu bangke talks ke positive talks ke kai le duta positive pusi central government state government ben kidu alam rat aphan paklang sita la pusona munit laso jai kathar alangli ke claim bangke laso talks bangke agreement ave pin pen pajutko agreement ave pin pen si pajutko lo Rahul Singh Narason apran dam nang koklo ong dung tum jel che tham nang lo pinanga tume guli chonang lo sita ultimately a result ke avidet lasi jai kathar bang kopia potsi autonomous state a movement central pen talks do boma puthakle pawidet abangke rat afan waidak pen chethan se akimi kusinili tumanin pen question do athe pipotma 1986 pen 95 MOU dolo 30 department banglo laso phi bangke non talks kido isi talks kido pen agreement dolo ta jakasa talks bangke jai kathare pawidet boronso alangli ke laso song men da kafek dam jui launch of kali 24 plus along KSA loksi songkre si bagdo alangli ko son sila son thak jamma basi ke thak longta akon non moi sumuke khomeo kobo bisari suno je jai kathar press meetot eta kotha স্পষ্টকে কৈছে যে গুপ্ত হত্যাটো হিতেশ্বৰ শইকীয়া দিনত হৈছে আৰু পিছত প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত দিনতো হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ আনিছে আৰু বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ গুপ্ত হত্যা তেখেতে চালবৰ বেজি সকলে আপোনালোকক তথ্য হিচাপে তেখেতে ডেট তাৰিখ হিচাপে কৈছিলে সেই মানুহবিলাকে যে হত্যা হৈছে এইটো মানে বিজেপি তেখেতে দায়িত্ব মানে দুখাৰি দিবলৈ বিচাৰিছে আৰু বস্তুটো তেখেতে তথ্য বিহীনৰ কথা এজন পাৰ্টি প্ৰেসিডেন্ট যদি হয় তেনেকে মানে যদি যুক্তি না থাকে তেনেকে যদি মানে তথ্য নথকাৰ ভিত্তিত তেখেতে যদি কব বিচাৰা তেখেতে যদি ইমান সাহসত যে মানুহক অভিযোগ আনিব বিচাৰিছে আমিও বিচাৰিছো যে জেআই কাথাৰৰ ওপৰত এটা তদন্ত বহা প্ৰয়োজন আছে কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনে কিয়নো এদিনকৈ যিবিলাকে আপোনালোকক তথ্য দিছে বিজেপি কৰ্মকৰ্তাসকলে বিজেপি সাপোৰ্টাৰসকলে দিনক দিনে কতবা হত্যা হৈছে কতবা মৰিছে যদি এই কথা যদি তদন্ত তেখেতে যদি সঁচাকে কেনেকে গম পায় উইদাউট ইনভেষ্টিগেশ্যন তেখেতে যদি গম পায় তেতিয়াহ'লে জেআই কাথাৰ এই যে মানুহ যে মৰি আছে হত্যা হৈ আছে এখেতৰ ওপৰত আৰু ল এণ্ড অৰ্ডাৰে বিচৰা প্ৰয়োজন আছে বুলি আমি ভাবোঁ কাৰণ তেখেতে এজন প্ৰেচিডেণ্ট হৈ যে আমি একদম যিকোনো দিনতে এটা ষ্টেটমেণ্ট আপোনালোকে চাব কাৰ্বি নন কাৰ্বি আৰু মানে ST নন ST তেখেতে বহুত বিভাজনৰ ৰাজনীতি কৰিব বিচাৰিছে কিন্তু আমি বিজেপি পাৰ্টি আমি দেখিছোঁ যে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ঐক্য আনিছে আৰু কাৰ্বি আংলঙত উগ্ৰপন্থী সমস্যা কাৰ্বি আংলং ঘূৰি আহি শান্তি ঘূৰি আহিছে বুলি মানুহে অনুভৱ কৰিছিলে আৰু অশান্ত যিটো মানে সৃষ্টি কৰিব বিচৰা তেনে ব্যক্তিৰ ওপৰত
কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনে যে তেখেতৰ ওপৰত বিচাৰ প্ৰয়োজন আছে, তেখেতৰ ওপৰত তদন্ত কৰাৰ প্ৰয়োজন আছে বুলি আমি ভাবোঁ। নহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ জাতিৰ মাজত সংঘাত হোৱা এটা শংকা আছে, এটা ভয় ভাৱ আছে। তেনেকৈ যাতে নহওক, কাৰ্বি আংলঙৰ যে শান্তিটো বিনষ্ট নহওক, কাৰ্বি আংলঙৰ চিৰদিনৰ কাৰণে শান্তিৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰশাসনে যে আইগাথাৰৰ ওপৰত যিটো মানে বাৰম্বাৰ যিটো বক্তব্য ৰাখিছে, কাৰ্বি আংলং অশান্ত সৃষ্টিৰ কৰাৰ যিটো তেখেতে বক্তব্য ৰাখিছে, এইটোৰ ওপৰত প্ৰশাসনে আমি মানে তদন্ত আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু দ্বিতীয় কথা, তেখেতে ইলেকশ্যনৰ টাইমত সদায় ছিক্স চিডুলৰ কথা কয়, কিন্তু ছিক্স চিডুলৰ কোনে ভংগ কৰিছে? ছিক্স চিডুলৰ যদি ভংগ কৰিছে, তেখেতে ভংগ কৰিছে। তেখেতৰ মিছেছৰ নাম অঞ্জলি গাথাৰ বুলি কোনে লিখিব লাগে বা নালাগে, এইটো বিচাৰটোতো তেখেতে কাৰ্বি ৰজাই বিচাৰটো ঠিকেই আছিলে। কাৰ্বি জাতি কলা সংস্কৃতিৰ ওপৰত আৰু মই এটা কথা ইয়াতে আৰু ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি পৰম পুৰুষৰ পৰা 1975ৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি হিচাপে বা কাৰ্বি জাতি হিচাপে কলা সংস্কৃতি হিচাপে তেওঁলোকে এটা আন্দোলন হিচাপে আহিছিল। জীয়াই গাথাৰে আজিৰ দিনত কেচিএছ আফান্তা কপিনে ইছন বাক যে পেনেংগে নে আমুক আলং কমিটি দল পেনেংগে নে লাচন চিরাপ দল ফুকনানে নাংলি তুম থেগন লাসি জায় গাথার ফান নিতুম কারজুকাং তুম বাংকে নাংলি के क्लेम उन आन के नने रेजाल अवेला लासि बांग के क्लेम दु नफान के नांगली काय के कारबक बांके नांगली इंतनय लापेन कार्बी हियान कापाचारबो आ पॉलिटिक्स बांके प्राबजिन पेन स्टॉप नहीं ला बांके इतुम नांगने लापेन जों सी हेमप्रेक के हांग वेगी प्लोते निली थेगलों लेला जे आय गाथार सी पिनी दिल्ली लोंग टॉक्स दोदाम ता जे आय गाथार पर टॉक्स दोदाम लो जाका सुपा जुट कोकलो लापेन अनपरा के काप्रेक के अवेलांग लासी alang lagi claim arizal kardia fan thanap ke wan pia belang sita non CM alang li phana kiro nai do sa people lo alang li ro thekte autonomous state aputhak ke lapen border aputhak ke Karbing lo autonomous council aman ke thenai Dr. Tuliram Ronghang sikul sar sikulo alang li ke autonomous state lapen border issue ke itum politics pathe nang nelo kaduk kavita all political party do an sita me itum lada ke united nang ko alam ke appeal dolo sita pinyan ta alang li tum hangnapta along meeting ke hang sita bangbe lapen la sualo gotalo jai kathar jitu alangli phan election lo pulo tangte kaita remdep lo pulo tangte alangli bangke bluetooth pensi saren mane pothai atiti ko lasi lake bhiktihin mane alangli prop kavi a hormu lasi inut a president a prop ave pin pen laso alam bangaphan ke koi ke kalidiat nei lasi lahai aputhak alangli cividro nei lapen jakas amokmen pen alangli kopi posia vedat ma bangke rat aphan klardak pen kasethan se akimi kusini de tumahin pen ke pachini kang tung lapen arnisi APHLC youth wing tum kaning jedo je election ke rem non bangke BJP supporter tum anke BJP supporter anke lage bongo sena lapen lage kechi asu pulasu ke koy lasi la bangke bongo sena komatma identified pinei bongo sena jong si dokok plote identified si alangli tum pinei sita alangli tum mani aphan BJP supporter aphan ke koy bangke lake completely chokche lapen chigi dro nei adhe ke bangke lam ke than ta limitation along thanei lapen ki jutsi da kukuri tisopi aphan pangthek thek the tum laso ke pathi lo la bangke ninduk pi galam lo lapen laso puthak sita law and order tum arsikjit pen laso kabisar laso kiri labangke alang litum phan ahok pe tatum phan net pen arona teng lo arona teng pen kabisari phanta elitumahim ACMC logalok alang li phan pain query phan order pilo lanchot kalisi alang li hem damsi mekri meglang ke do kisung na tuma afimilia tuma phan victim tuma phan lak po a check alangli ka autonomous council ahin pensi alangli phan pajir damlo lasi ratatum je itum ke genange hemprek itum kinangi ke karbia khai phan kirai kom itum kinangi ke longri ingsamjin aphan sita itum mithangang bong laso kachi sorsar bangke APHLC jai kathar a president bang inton nai kusi nile tumahin perke kapachini kalko ini kado eta ladak non BJP is Karbang district committee labang so sahem long nilitum BJP
ahin pen Ladakh district committee lo plus minto mong na che Ladakh BJP is Karbalong district committee secretary Simon Thangchu la pen uthot Karbi Anglong Autonomous Council Education Department dan Lumbajang Block their chairman la pen spokesperson BJP is Karbalong district Selaborbe la pen non head jong uthot akimi asai non alang than ponlo laijan ingling alang than spokesperson pon non da is Karbalong district la pen longkiri tisu minto mujir polo so la media nak kelang bang pulang lagi minto me hin pen ini la bang so press meet ke phapon ja semera lam ke bang lahin lo je ke damtang ni thoma prang iltum Karbeng lo situation ko thak langdam lo pura sapo ke prek jek bai si nanga chela iltum mathau ne men suluk sodak arlor lo tomo nang ke jap lo puson sita medolo jasmet mena khai hianang bong sita ma hem dam pul pe hili pen ke ap te kang kapati lat sita me suarlo phan thulang ni to projang phan se bahai ka do lam pen chenglok iltum men pen details in details piponji asining thelo labangso itu ini si labangso serius isi ni tu resmi pangai padopono la si nang tum along tina channel penang chitong dum ansame nang tum mam peng ke do nai rat kaching hona channel lang tin long along tin same paklang pom si ini pon la si non la hai kadawo situation prang alam isi ni ke than ji bang first ni than ko to pe ni jir ko salawar be than ko lai chan than ko phangju be than ko ye isi bangala hino je isi kamang hume me abangke nili tum bangke bangpan sorsaring tumte ate election hut che sorsane anta che sorsalo chipu nei anda chipulo la bangka nutina party tum sitame amena song amena party kache pai pange political feel longe kache sorsa mena a party tum ali ke long ye phan make claim lo nil tum da claim lo itu my election to that and my once for all into my peace and unity la solam se mathalo BJP pe na kai se kosong se monsam ke doji ma kosong se kaching thura sai na ni itu ka prang thegi ma itu mang bong kosong se kaching tom ke do de ji ma la so pan se BJP asong ake man me na thim ideology principles tame lai lo BJP ko stame suang bong itu ning hang he tu stame ninje do nang ko lapenisi nang tumhan kachini me relo media atum jasmet media tum arul to bang thepi non nili tum samijam se kachoba alam kaddo pene pule labang nang tum ka sensor banal tum ning hang labang ati nang tum mena mosi o nang tum mosi a paper puna a media puna nang tum helo men ahim ko bang asinom theglong lo je kalidi kalang lang pa thangta jasmet sorsa itu kita sorsa nang ko bang lo je ai kata nini ni thomne prang press meet bilu je non bang ke after declaration of MP election result bang ke Karbeng long bang ke autonomous council avelu nang tum long lo ke diso clip long lo nang tum theglong lo lasi actually la bang ko bilo aprang ke la itu difu parliamentary constituency ka aprang difu ST pumati dia aprang bang nong difu ST pupelo mati dare ka bang nong nona bang ke amena bang kir ke difu lok sabha constituency pusi amen ir lo mati nona bang last year da election website long ke do pusi last year mo dir bang ke je ai ka thar bang paklang pon lo da asina bang ke 6 autonomous district ST parliamentary constituency non along tin sa me la so abang ke change mondo mate amena mukha la sila dak se me la so la sta hala da paklang bang na bang ke da ke ST bogle x mane former aban bu sebula si non bang ke mini secretary ha silchor long situ po em tuma power ta velo highland ha dak si le lo lasi labang su lama putha ten ai su pem puthok rong sorban ka pamang hutta men ruling party tuman ka pache bhongji ruling party tuman konani lahai lam pen rong sorban pamang hutta po ka pathur pai la sona kam si kali lia lang claim tab li lo alang
alang mga chini pami lake sixth schedule is the part of constitution within the constitution of India. Lagi pini state government atum aning hang kulu je men lagi pamir darune lagi parliament of India principle la bangke papas nahi je pini pengada council avelo la bangke la bangso autonomous district council la bangke abolis lo lagi parliament pen pass dek nahi parliament pen pass pe tik lagi un e hormu sifutot alangli inu retired IAS officer pacobailo je pijo pen daka avelo lasi kali li kalang la isi jat sitami isi la bangso bangke alang sini nahi je isi a limit to jat hormu sitami nonga limit pen part that isi abisi ninge jade kali li alam masmo lasi muni tumpu je tenga am ebar he bisibo pare ko sitame je ai kathar bang lapo am pacobailo nang tu man ningdu re election doi pola nang tu ningdu loge so re election dolo ke damtang autonomous council of banglo nono bang kali subana prang ta re-election doi amuk doi and then Rasi Ladakh si governor for the first time governor Assam ka ben chief minister tu masih taralang solong public list di kado of taking kado tekang semepa ding tekang Rasi autonomous council history long first time Rasi kosong si re-election gitu pola doi kunong abeda hangjang Pawan Kumar ay tu mata men po pinapinap dige pagilo amu po bola su atinu ro banglam ta beden lapen na tumako pa cobai thulo je ARO office mukha beden po difu ARO office siluni jan gulaghat pondet po kuluni kampur pondet po dongkam kampur pondet po Mondol peni tuan daka avelo ARO office mo se avelo lasi te mai rar fan pachong chongthui te kang non la som thok si mini secretary lasi neili pini la so press meet pen deadline pulol fan command tulo jong si chiklo jong jonia pita jong si dak si dobong pule alang li moral ground pe resign je mala ma election thotelo palang che cha kai ma rarte ni asi media house court te mon la hello ka chuning ri pang che aja lam ke nang tu ke kaita chuning nirutum ke ningarong piglo ke maximum nirutum alam themuka CM kuno EM MP MLA kuno nirutum rong pali ne throw nang tu ma channel kan pali lo nela bangke nang tu ma partiality sinon ko ya do eno lo la mai ke mepi galam asi ke bangia ni basa for the greater interest of the people of Karbi Anglong not only Karbi as a whole kadawo do an nirutum insam jin pen monsam ke do ye pha pupu chitru pakra pakru pusan pa bedaji panga muting si tamne ar kudo darma non so lahai kali bi kalang lam pen ke men rong sore chi de men aku guna ne ar muchi jing dutai guna ne procession guna ne effigy burning ko lahai ta claim that time dharna ta me claim that time ala tu meni ting ahok tin koi meti kali li alam pose tamne la sinam tu mang ta chini pami meti je kunudin council ke dakwan borak bhuli ke namde non mata autonomous council Kasi lason provocative alam kaning dia jone si dima hasau long si tamen nang tu marjunong la election period to bom hot lasong si jai ka thar pen kachera atum mang paninge ninge lo je council power elo dima hasau ta nongke jata power ta elo panchayat tiras center budaka panchayat tiras do pro kona panchayat tiras dul nunta abhi mujhe dak bana lasada ka ninge lo mati develop se election के बाद हम दिखाएगा काउंसिल का पावर है कि नहीं longle pota piuma longle pota thanu ne ma nije khud lo arjulo manang tu so lasi daga bang itum sien ke lai ninge sta action bang non do bom lo claim bom lai bang lasi kali di kalang lang pen thot pamang utam te je pa lapen isi bang kata wo rong ru Karbi Anglong atok anu arat ke don tum sampai je labang so je ai ka thar pen ka pamang utam alam make kamang hudun di je pa chuniro ni